Thaum nim no Tooj Kub thiab Nyiaj Zaj nkawd niam thiab txiv yug tau ob tug xwb ces muaj ib tug hu Tooj Kub, ib tug hu Nyiaj Zaj no lauj. Tiam no ces nkawd twb los laus nkawd twb tuag mus rau lwm tiam lawm os. Ces npaj no yog ob tug hluas nkauj thiab hluas nraug ntawd twb tuag mus rau lwm tiam lawm lauj. Niam thiab txiv mam muab yug tau los ces muaj ib tug tus hlob hu ua Tooj Kub, tus yau hu ua Nyiaj Zaj. Ces yug tau los ces hais lus dab tsi los hais, ua dab tsi los ua, tiam sis mas lo lus hais tias Tooj Kub yuav los ua neej sib dub, Nyiaj Zaj yuav los kheev lub neej ua kom tag. Nkawd mus txoj kev twg los nkawd mus ua noj ua haus ua liaj ua teb los nkawd yeej hais nkawd ob lo lus no hais tas li, hais tas li lauj. Hais lwm yam lus mas hais hais tas rov qab los xaus ces rov qab los xaus rau ob lus lo lus no thiab. Los txog hauv tsev los nws ua lwm yam mas ua, tiam sis mas lo lus yeej rov qab los xaus rau lo ntawd mas tsum. Niam thiab txiv, niam thiab txiv nkawd ces nkawd ob tug tub hais hais lus li ntawd ces nkawd tsis pom qab hais li cas lauj. Ces nkawd hais tias, Es, tsam no neb tseem me me, nej yuav hais nej cov lus ko kom txog thaum twg na? Cas neb tsis hais nej cov lus, neb yeej hais tas li, mus ua teb los hnov hais, mus taug kev los hnov hais, mus rau qhov twg los yeej hnov neb hais tas li es yog neb yuav hais ua dab tsi na? Tooj Kub ces Tooj Kub teb hais tias, Niam, nco ntsoov lub neej thaum ub yuav ua neej sib dub. Nyiaj Zaj los Nyiaj Zaj hais tias, Nim no nco ntsoov lub neej thaum i yuav ua kom tag. Yog neb pheej hais lus li ko tsis paub li, yuav ua li cas ne? Hais hais ces niam thiab txiv pheej nug noog ces tias, Niam, muaj ib hnub twg koj yeej yuav paub xwb mos, muaj ib hnub ib hmo twg koj yeej paub xwb mos. Es yuav paub ua li cas na? Yeej yuav paub xwb mos. Ces muaj ib hnub ces Tooj Kub txawm mus pom ib tug ntxhais. Ces tus ntxhais no ces nim no nws niam thiab nws txiv yug tau nws los ces niam txiv tuag tag lauj. Niam txiv tuag tag ces cia nkawd nyob ces nkawd mam nyob, nkawd mam loj, nkawd mam loj mam los ua ntsoj ua ntsuag, nyob dai qab zej hauv zos, nyob dai teb dai chaw, dai nom dai tswv xwb lauj, tsis muaj tus los hlub, ces khob khob hlab kawg. Nim no Tooj Kub txawm hais tias, Leej muam, koj niam koj txiv hu li cas? Koj niam koj txiv nyob qhov twg? Es cas neb ho ob leeg li no ho tsis muaj leej twg nrog neb nyob li na? Kuv niam thiab kuv txiv lawv, lawv mus kawm tas os. Lawv yug tau wb los cia xwb ces lawv mus kawm tas, wb yeej tsis pom lawv li as. Ua, puas yog tiag na? Tiag los mas. Es leej muam, koj hu li cas na? Kuv los? Kuv lub npe hu ua Ntxhi no na. Au, koj lub npe hu ua Ntxhi no. Ob, nws nco dheev txog lauj, nco dheev txog thaum uas nim no nws mus de taum. Ua, es kuv hais ib zaj dab neeg rau koj mloog. Hais, zaum ntawm no kuv hais dab neeg rau koj mloog saib. Zaum, ob tug me zaum ces nws txawm hais nws zaj dab neeg lauj, ces nws zaj dab neeg tsis ntau. Nws txawm hais tias thaum tiam tas lawm na, tiam tas lawm ces kuv lub npe ces hu ua Tooj no. Ces kuv nim no mus mus, peb mus ua teb pem toj siab ces kuv txawm mus pom peb tug niam tub ua ua teb ces ib tug ntxhais hu ua Ntxhi no cog tau ib tsob taum txi txiv, ces kuv txawm mus thov ntuj ces kuv txawm de tau ib teg khawm nkaus li ob tug, tus ntiv tes xoo thiab tus ntiv tes nta no los khawm ua ke. Tau tsawg tus noj tsawg tus, kuv txawm nqa coj mus hau noj. Noj tag poob thav hauv kuv lub plab ces kuv xav tshab tiag. Poob thav hauv kuv lub cev ces kuv xav tau tiag. Ces kuv zaj dab neeg tas li no lawm xwb. Es koj zaj dab neeg tas li ko lawm xwb. Es koj puas muaj dab neeg mas hais wb mloog saib. Kuv tsis muaj. Kuv ces kuv los kuv yeej tsis muaj dab neeg, kuv yeej tsis paub dab neeg li. Yog koj paub ces koj hais li cas ces li ntawd xwb mas. Ua li los tau kawg mas. Los Ntxhi, es koj niam thiab koj txiv lawv ne, lawv mus kawm rau qhov twg lawm? Ob, lawv mus kawm rau Tuam Tshoj teb a. Kawm Tuam Tshoj teb yog qhov twg na? Es peb ua neej laus no peb twb tsis pom ib lub teb chaws hu Tuam Tshoj ne. Yog mas, tiam sis mas tam sim no lawv tsuas qhia yus hais tias lawv mus kawm rau Tuam Tshoj teb xwb no a. Lawv qhia li ntawd xwb ho tsis qhia dab tsi ntxiv los tsis qhia li, qhia li ntawd xwb, kawm rau Tuam Tshoj teb lawm. Ces yug tau wb los ces wb tseem tab tom ntxuaj teg kha xwb ces lawv twb mus tag. Ces wb mam loj ces wb mam mus thov teb thov chaw noj ces thov zej thov zos noj ces koj hlub koj pub ib diav, kuv hlub kuv pub ib diav ces wb maj mam nyob maj mam loj li no ces wb txawj mus nrhiav noj nrhiav haus ces wb mus nrhiav wb ces wb los nyob li no xwb a. Es yog li ntawd Ntxhi, tham tais, koj puas zoo siab mus nrog kuv nyob na? Ub, txhob dag dag li os. Txhob dag dag li, tsam muaj muaj siab ces ho mus nrog koj nyob thiab. Hais tiag tiag hos. Puag thaum ub na, no koj niam thiab kuv txiv nkawd na, ua nkauj ua nraug nyob tiam tas lawm ces nkawd txawm hais tias, wb sib tham no yog wb tsis sib tau no ces lwm hnub koj yug koj tub hu ua Npliaj, kuv yug kuv ntxhais hu ua Ntxhi. Muab koj tub quas kuv tsis yuav nyiaj, muab kuv ntxhais quas koj tsis yuav nqi no na. Ces nim no yog wb ntag ho, puas yog mas? Ces ob tug me txawm sib saib tes lauj, saib saib tes ces, Au, yog lauj, wb yog ntoo nyiaj keeb ntawd puaj txwm los ua txij ua nkawm lawm ces wb los sib yuav sib hlub, wb los sib yuav sib hlub nawb. Ces ob tug me tias txawm tias, Yog li ntawd ces wb mus lawm es tshuav kuv tus niam hluas ne. Koj tus niam hluas los ib tug nab lwg yeej yuav muaj ib tug ua nqa na. Koj txhawj dab tsi na? Koj nrog kuv mus nyob muaj chaw ces lwm hnub nws muaj nws ib tug tuaj coj nws mus nyob muaj chaw ib yam li nim no koj thiab kuv tiag. Tiag tiag ntag, tiag tiag hos. Ua li ces kuv txawm tsis yig li lawm es kuv txawm nrog koj mus ntag. Tsis yig tiag, koj nrog kuv mus mus xwb tiag. Ob tug me cia li los lauj. Los ces txawm hais zaj dab neeg hais tias, Lwm hnub wb ua nkauj ua nraug nyob, wb tsis sib tau no ces koj mus yuav koj ib tug, kuv mus yuav kuv ib tug no ces txhob mus yuav ib xeem na, yuav kom nyias muaj nyias xeem es koj yug koj tub hu ua nim no Npliaj, kuv yug kuv ntxhais hu ua Ntxhi, muab koj tub quas kuv ntxhais kuv tsis yuav nyiaj, muab kuv tub quas koj ntxhais kuv tsis yuav nqi no. Ob tug me mus ces hais hais tsis hais dab tsi li. Nco ntsoov hais tias nkawd mus sib rub, mus sib rub tau lub neej ces nkawd mus ua neej ces, mus ua neej ces lwm hnub ces nws tseem coj dua ib tug coj mus coj tus niam hluas los thiab lauj. Ces lawv los ua neej ces, nim no lawv los ua neej ces tus niam hluas nws mus yuav nws ib xeem, tus niam laus ntawd nws mus yuav nws ib xeem lawm ces nim no niam hluas ces mus yuav xeem Vaj, tus niam laus ces mus yuav xeem Yaj. Ces lwm hnub nkawd los yug nkawd cov tub cov ntxhais ces thiaj rov qab sib yuav tau no ces nim no nkawd mam los ua neej ces nkawd nyias muaj nyias xeem ces nkawd lam mam los yug tub yug ntxhais ces nkawd mam li cia yus ib tug mus yuav ib xeem, cia ib tug mus yuav ib xeem ces thiaj li tau neej tau tsav, thiaj tau neej tau tsav los rau lub neej tam sim no uas peb ua neej no ces thiaj muaj neej muaj tsav lawm. Ces vim koj yug tau ib pab los koj txhob cia coj mus yuav ib xeem xwb. Koj muab ib tug mus yuav ib xeem, cia ib tug mus yuav ib xeem ces txawm tub los li ces thiaj muaj neej muaj tsav, ces thiaj li muaj neej muaj tsav los rau tiam tam sim no na. Tiam ntawd mas yog tiam puag thaum ub xwb. Ces tam sim no peb Hmoob thiaj li muaj neej muaj tsav ces thiaj muaj txheeb muaj ze ces yog yug ob peb tug no mas koj yuav tsum muab ib tug mus yuav ib xeem, ces ib tug mus yuav ib xeem mas thiaj li muaj neej muaj tsav nawb. Ho koj yug tau ib pab ntxhais los koj muab coj mus yuav ib xeem tag nrho, cia lawv mus yuav ib xeem tag nrho ces koj ce neej ce tsav ces yog ce qub xwb, tsis muaj ce tshiab tauj li na. Ces koj cov tub los koj yuav muab coj mus yuav ib tug mus yuav ib xeem, ib tug mus yuav ib xeem mas koj thiaj muaj neej muaj tsav os. Ces tom ntej los thiaj muaj neej, tom qab los thiaj muaj tsav. Nim no mus txoj kev deb los muaj neej muaj tsav nyob rau txoj kev deb, mus txoj kev dav los muaj neej muaj tsav nyob txoj kev dav ces nim no koj mus ncig qab ntuj los koj thiaj tau chaw poob, koj mus ncig hauv ntuj los koj thiaj tau chaw pw na. Ces lub neej no, ces peb zaj dab neeg no ces hais tag li no tso tseg li no lawm xwb. Los rau peb Hmoob muaj neej muaj tsav muaj kwv tij neej tsa thoob teb chaws Nplog no los peb mus txog puag tom xeev los peb yeej muaj neej muaj tsav muaj ntxhais muaj vauv. Nim no peb txawm mus txog puag Amelikas teb los peb thiaj muaj neej muaj tsav muaj ntxhais muaj vauv. Peb mus txog rau puag Xa Niam los peb thiaj muaj neej muaj tsav muaj ntxhais muaj vauv ces lub hauv paus neej ces yog ua li no ncau los mus na. Es zaj dab neeg no los xaus li no lawm xwb os.